Kardom, pini laso video nangtum aphan paklang ponpo kosonsi Aadhaar card pen PAN card link pon nangji ma, lapen kosonsi Aadhaar card pen ilitum PAN card apply dun nangji ma. Nanglitum free pensi apply longji lapen 5 minutes angbong pensi nanglitum PAN card longlokji. Kosonsi apply pon nangji ma, neli step by step easy process pen nanglitum aphan paklang ponpo. Video asabo dingchet tahai, sitame nanglitum laso video kelang pajut iknon, nanglitum ta apply dun thekpo. Te video chengche aphan nanglitum aphan isi nangchoningri iklang, nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote neli channel subscribe ik detha, lapen bell icon ta nanglitum press ik detha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini video lang pon senang. Aphrangsi nanglitum Google along search iknon, e-filings pu tokra, e-filing pu tokra nanglitum search non, search non nanglitum son palangpo, la nanglitum thek palanglo income tax. Nanglitum la gov site nanglitum la income tax along ladak click lote nanglitum lason interface nangpaklangpo. Nanglitum son nangpaklangpo. Nanglitum laso ads abang dak close ik cheno, la close along bera. Nanglitum lason isi page theklongpo, e-filing anywhere anytime. Nanglitum laso website left side thek ponlongpo, neli nangpaklangpo. Left side atu thek ponlongpo, instant PAN through Aadhaar. Nanglitum la thek ponlongpo, instant PAN through Aadhaar pu. Lahelo, nanglitum ladak click lote nanglitum son interface nangpaklangpo. Always remember, nanglitum lapu left side theklonglo, get new PAN. Nanglitum ladak click nangpo. Click lote nanglitum lason interface theklongpo, nanglitum theklongpo. Nanglitum la step dak 1, 2, 3, 4, 5 step do. Aadhaar number, lapen valid OTP, lapen verify nangpo, lapen mobile number, lapen nanglitum get PAN, nanglitum PAN card longlokpo. Nanglitum aphrangsi ladak Aadhaar number binangpo. Nanglitum ladak Aadhaar number binangpo. Aadhaar number bithet pen nanglitum la captcha, nanglitum la captcha code, nanglitum laso captcha abang laso adim along enter nangpo. Enter det pen nanglitum lapu tu thek ponlong. Number 1, term and condition. Nanglitum aphrang PAN card avedet nangji. Lapen number 2 along ketok do, nanglitum Aadhaar card pen mobile number link do nangji. Number 2 along paklangpo. Lahelo, nanglitum mobile number pen Aadhaar link do nangji. Lapen number 3, nanglitum date of birth Aadhaar along do nangji. Lapen number 4, nanglitum age minor kalidet nangji, 18 above nangji. Lapen la 5 number, nanglitum laso apot porhi-et nangji pusi ketok do. La tang-an pen nanglitum dak confirm along click, tick sign binangpo, click nangpo. Click det pen la generate Aadhaar OTP. Nanglitum ladak click lote OTP vangpo Aadhaar link mobile along. Lapen nanglitum laso apot fill up lote nanglitum details nangpaklangpo, nanglitum PAN card loge log nanglitum aphan generate detpo. Nanglitum PAN card loge log si download unpo. Laso PAN card along nanglitum date of birth do, sitame signature pen father names abang avedetji, sitame nanglitum nahok laso Aadhaar PAN card nanglitum use unji, bank along sitame accept po. PAN card abangke nanglitum a-number abang longlokpo. Close along click non, click det lapu nanglitum left side thek ponlongpo, quick link theklongpo, link Aadhaar pu ketok do. La link Aadhaar pu nanglitum ladak click nangpo. Nanglitum dak la berek alongsi click detlo, ne la cancel detlo. Link Aadhaar pu alongsi click nangpo. Click det nanglitum lason interface nangpaklangpo. Nanglitum la PAN number, Aadhaar number, name as per Aadhaar, Aadhaar along kosonsi amen do ma, lapen nanglitum Aadhaar card along date of birth mate tarik, month, date, month, year lason do ma. Jongsi do pulote nangtum ladak tick binang nangji, jongsi year si dochot pulote ladak tick Bi nangpo. Dak nanglitum Aadhaar card, PAN card, Aadhaar along amen, lapen laso dun along nanglitum jongsi okol year dokok pulote, nanglitum jongsi okol year si dokok, date month ave pulote nangtum dak click tick nangpo. Tick det pen nangtum la I agree along ta tick nangpo. La I agree along tick det pen nangtum dak arum theklongpo captcha code, nangtum laso captcha ladak bi nangpo. Bi det pen nangtum arum thekponlo link Aadhaar pu. Nangtum laso dun along click nangpo, nangtum click lote nanglitum PAN card pen Aadhaar card link detpo. Nanglitum jongsi suppose check ipada la click here pu along nangtum la click lo, click det pen nanglitum aphan nangpaklangpo, nanglitum PAN number bilote nanglitum aphan nangpaklangpo, nanglitum link alo ma link lelang ma nanglitum aphan nangpaklangponpo. Nanglitum lason easy pensi nanglitum Aadhaar pen PAN card link pon thekpo. Lapen ning chethelo nanglitum ta Aadhaar card pen PAN card link thekpo pusi, lapen Aadhaar card pen nanglitum PAN card ta apply pon thekpo pusi ning chethelo. Te pini video aphan si kangtonlo, next video along chetong thu sinang, bye.